Naimbag nga oras yu amin patpatgen mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway. Si papanakkel kami manen amang isagot kada kayo. Iti sabali pa'y apakasaritaan anam namaan mi amang ipaay iti linglingay. Adal, ken mang tignay itirik na ti amin anaayat adumdumngeg. Adtoy nga rod ti pakasaritaan nga inkam pinauluan. Bulod, alanga. Diyos ko, doon atawan tinapalabas. Manipod nagpukaw day di asawak. Aging kaita. Awan pa iti urayan niya adamag maipapankan ko na. Agpakpakaasi akken ka, Apo. Itulok mo amasarakan min ni Mirasol. Ang asim ko Diyos ko. Rodel? Miranda? Kung nagtumat, adito'y simbaan ti pakasarakakan ka. Agsangsangit ka manan, Rodel? Jack malapdan teriknak, Miranda. Nangro na kitaging gaita. Awan pa iti urayan niya adamag, no sa dinon. Unuan niyan tinapasama kiti kasingin mo. Iti asawak. Saan ka ngagdanag? Saan ngagsarsardang dagiti pulis? Ar-aramidan dati amin. Mamati ak nga danto matla makalap na impormasyon maipapan ka ni Mirasol. Miranda. Huston, Rodel. Umay kakit din. Pumanaw tan dito simbaan. Umay kan. Namin anon at daras nga impalagip ko ken ka, Miranda. Naalas akita na kanayon nga agkuyog kayo ken ni Rodel. Nangruna ita, tawan pa lang tinakalap nga impormasyon may papan iti kasingin mo. Apay ay atinatan pagimbagan ni Mirasol ti pampanunutan nyo, Papa. Sipod pa iti, nilatan Mirasol ti saksakit nyo. Akaslay sulang tinasayaat nga anak. Iso ti kanayon na pilpilyan nyo. Awan ti pilpilyak kada kayo. Tilaan kayat ko nga ipaamiri. Di ka naglibak, Papa. Marikliknak. Sipod pa idi. Nila ang Mirasol tinasayaat nga anak para kada kayo. Gaputa iso ti putno. Ibagaman kanyak. Anya tinasayaat nga inaramid mo? Dayta ti paglaingan nyo, Papa. Ti mangiparupa kanyak nga awan tinasayaat nga inaramid ko. Miranda. Kasi tagtagidaksin nyo, ti panang sarsaranay ko ka ni Rodel. Gaputa pa kadadailan ti reputasyon ti pamilya tayo tar aramidam. Naglagipem ani Rodel kat bayaw mo. Asawa ti kasingin mo. Ngam awanan ni Mirasol, Papa. Iti kaanuman, saanan nga agsubli day jay. Pagkunaam iti dayta, adda ka di pa kay naigam iti panagpukaw na. Ha? Awan, Papa. Naibagak lang ti kasjay. Gaputa doon atawan tinapalabas, manipod nakpukaw ni Mirasol. Kat iti kabayagan ti kawan na. Marikrik nak, asaan ton nagsublipay. Dito'y igid ti baybay. Iti daytoy a lugar ti masansa na pagpasyaran mi idi ka ni Mirasol. Iti daytoy na uli mag-alugar. At ilaan ka kayso na amangag. Kat dagiti daluyon nga agiin no na nga agbatak iti igid ti baybay.
Dito iti masansa na pagpalabasan mi iti oras iti asawak. Ngam ita. Kanayon lat... Adda tao ang nakadasa iti dahi abanda. Inak kitaan. Si bibiyag pa'y dahi iti ababae. Ngaman niya nga ta tinapasamag kang buwan. Apay ang nagado ti donor na. Ken, adda sugat iti rupa na. Miss? Miss? Tulungan na. Pangaasim ta, tulungan na. Mirasol? Tulungan na. Titimag na. Kasla timag ta asawak. Ni Mirasol. Tulong. Tulungan ka. Di kagdanag. Tulungan ka. Anya tinapasamak kan ka. Apay ang nagado ti donor mo idinasarakan kay Jaigit ti baybay. Apay ngagsangit ka. Adabak na nga nang ipupok kanyak. Pilpiliton na ka makikalay sa kankwana. Ngam sa anak ngay manugot. Tasan kumot ngay ayatan. Naimbag ta nakalibasak. Kasta ka di. Titimag mo. Agkatimtimag kayo unay iti asawak. Anya? Day tatagpay so. Iso an nalaos ti panagtibayok idinangag ko titimag mo. Idinasarakan kay Jaigit ti baybay. Impagarup ko no si kata asawak. Ngam nagbidutak lagayam. Agpaimbag ka. Tapno makasubli. Saan? Pangaasim. Diyakon kayat ti agsubli iti nagapuhak. Kayat ko ti aglamang. Manipod iti tao ang nagaramid kanya kiti kastoy. Diyak kayat masarakan nak. No kasta. Anya nga ron ti planong? Pangaasim ta tulungan nak. Diyak kayat masarakan nak payday diya tao. Tulungan nak kuma. Anya tinagan mo? Siyak ni Andrea. Ulila ako na damang. Iso siguro akas di tinaramid kanyak na diya lalaki. Pangaasim, diyak kaya ta masarakan nakpay. Talaga gaya masana si ka ni Mirasol. Ngam titimag mo. Iso ta isulatan. Kasla timag tinagpukaw nga asawak. Siyagmat ni Rodel. May sa ka surgeon. Espesyalista iti plastic surgery. Matulungan ka. No lakit dita umanugot ka abaliwak ti langam. Day talang taamok a pamuspusan. Tapno di nakan masarakan pa'y ti lalaki nga ibagbagam. Awan kwartak. Awan pagbayad ko kan ka. Saan mo na panunutin dayta? Siyak ti makaam mo. Ngam addakid dawag akatukad ti panang tulong ko kun ka. Anyaman dayta akidawam. Umanugotak. Basta tulungan nak. Tapno din akong masarakan pa iti tao amang sapsapol kanyak. Apay aya di ka makaid na Miranda. Kanayon ka nga aburido. Diyak makontak ni Rodel, Papa. Sapay ka na yun nga awan iti balay na. At dayta ka manen, Miranda. Namin anon adaras nga imbagakken ka asar dengamon ni Rodel. Makumikom dayta amang sapsapol ita asawa na. Mamin ano matan adaras na imbagak, Papa? Saanan nagsubli ni Mirasol?
Ammom ka di nga agat atapakon kan ka, Miranda. Papa, Tunggal mapagsasaritaan tinagpukaw akasingin mo. Kanayon nga ibagam nga awanan ni Mirasol kat saanan nga agsublipay. gaputa day tati agdadata akinapudno, Papa. Tanog sublipay day jay. Adda ko maitan. Miranda, Isu nga awanan ti maramidan nyo, Papa. Syaklaangan ti adda ditoy. Isu asyaklaangan ti anak yo. Kat gapot agpadamat ti langami ken ni Mirasol. Kastamot tan ti timak mi. Amok. Ayatan nakmat ni Rodel. talagang sangag mauyong kan. Nalabit, Papa. Agmauyong akon. Gapoy ti panagayat ko ken ni Rodel. Kat no di na ko manaam mo ti kasingin ko. Nalabit asyak ti inayat na. Miranda, Kat itataawanan ni Mirasol. Rumbang lang nga siya kung ti ayatan ni Rodel. Ngamin, awanan ti kasingin ko. Adda mo nga inayat na. balig ito operasyon, Andrea. May pasigurado kan ka. Adi na kan masarakan pa ititawa mang sapsapol kan ka. Agyamanak no kasta, Rodel. Ita, nakasagana ka ka din na mangkita iti baro alangam. Wen, Rodel. Ngam, ipalagip ko manen. Saan na masapol nga agpamarang kang asawak? Tilangkit daw ko. Takdaram asika ni Mirasol no nakasango ni Miranda. Nagkari akon kan ka, Rodel. Katong palak day taakari. Tano saan agapukan ka. Nalabit nga awanak ko man iti daytoy alubong. Andrea, Sikat tinangispal kanyak. Iso adi kag danag. Agtong palak iti ingkariik. agyaman ak Andrea. Oh, ado iti sarming. Kita mo ti kabarbaro alangam. Andrea, apay ngagsangit ka. Saan mo kada magustuhan ti baro alangam? Saan man? Magusto ak launay, Rodel. Nakapimpintasak. Nakapimpintas. Tibulod alangak. Agyaman ak no magustuhan. Iso day tatilangan ni Mirasol. Ti asawa ka kilatlata na nagpukaw. Kat aging gaita. Awan pa iti uraan niya nga impormasyon anaamuan mi maipapankan ko na. Di kag danag, Rodel. Kasi ting karik. Tulungan ka amang doktal noon niya talaga tinapasama kiti asawam. Kat manipod iti da ito'y akan ito. Siya kun ni Mirasol. Ulit at agyaman iti tulong mo. Kat agyaman akmat. Iti da ito'y bulod alangak. Miranda, anya tar aramidam dito eh. Kailiw ka, Rodel. Sumagmamano abulan asaan ta nagkita. Tadyak amo no niya launay ti pakakumkumikumam. Sa ita, damagang no apay nga daak ditoy. Rodel, imayak ditoy tapno makadana ka. Imayak tapno andingayan ka. Tapno saan ka amalmalday. Nagbindot ka, Miranda. Saan na ka malmalday? Naragsakak. Anya ti, kayat mo asawan. Naragsakak, Miranda. Gapuday tay. Rodel, honey? Sino ti... Si kagayam ti sa nga ilim Miranda.
Saan? Saan nagpaiso da ito eh? Miranda, anya ti imposible nga ibagbagam. Kan apay akas talangan ti siddaa mo ang nakakita ken ni Mirasol. Saan? Saan nagpaiso da ito eh? Alalilawan na lang ti panagkitak. Natay kan, Mirasol. Nakitak, hindi natin nagkay ti daraas. Anya ti kayat mo asawan na natin nagitideraas ni Mirasol. Natay kan, Mirasol. Natinag kay ti daraas, hindi na igalis ka. Diyak imbagbagay ti asino man tinakitak. Tapno matagikwak ni Rodel. Imposible ngagbiag ka pa eh. Imposible! Anya ka din daytang ibagbag ang Miranda. Masapul ang maamuan ni Papa daytoy. Masapul ang maipakaam mo kadagiti polis di amin nga insawang mo. Agpaiso ti amin, Rodel. Agpaiso nga da nasarakan arorog iti deraas nga day ti nasamag apaset ti dagami. Madama ti proseso tapno maamuan no ni Mirasol ta akin rorog iti dayjay. Papa, tiyak pulos impagarup akabailan ni Miranda ta agilimad kanyak. Papa, nadlaw ko tinaidumduma adjar ni Miranda. Tunggal mapagsasaritaan tinagpukaw nga asawak. Iso ang nagaramid akiti pamuspusan. Adamot lang adlaw ko kan ni Miranda. Adan simken nga atap ko iti. Ngamjak nagpailuyos iti dayta nga atap. Gaputa kasingin ni Miranda ni Mirasol. Kat impagarup ko no napatagkan kuha na ti kabsat na. Ngam inino na madukduk talan ti kinapod no, Papa. Tilaang narigat na aklunan. No apay anak konsensya ni Miranda nga inlimad tinapasamak iti kasingin na. Asul ko, Papa. Aksidente tinapasamak ka ni Mirasol. Tila jak mabubus a panunutan. No kasano anak konsensyam nga inlimad ti amin. Papa. Nadoktaran ng ti kinapudno, Miranda. Jak pulos impagarup. Akabailan ti konsensyam asaan na tinulungan ti kasingin mo. Anya ti makagapo. Apay adi mo imbagbaga ti may papan iti aksidente. Gapo tagayat at mat ka ni Rodel, Papa. Nasakit tinagam ko. Gapo ta ni Mirasol tinayat ni Rodel. Miranda. Isungay din nakita nga aksidente anay galis. Kanatin nagiti daraas ni Mirasol. Diyak nagtagtagarin. Tayong pagarup ko, no ayatan nakmat ni Rodel, no awanan ni Mirasol. Anyan, Miranda. Gapulakan ni Ayat. Kasjay ti inaramid mo. Anyan, anak ko. Itata na ipaayanan itinaurnos at tabon day di Mirasol. Anya ti panggap mo, Rodel?
Jack pa mo, Andrea. Takinapod no na. Saan nakastoy tininamnamak? Ninamnamak ang makasubli si bibiyag ti asawak. Ngam, anyan. Tanagsakit da ito akinapod no. Amom, impagarup ko ididamo, no awanan ti umasping pay iti napasarak. Ngam iti kastaan napasamak kada kayo kani Mirasol nga asawam. Naamiris ko ang nagasgas at akpay lagayam. Andrea. Kinapudno na, Rodel. Natalinayan ti pakinakam ko. Kat sika ti makagapu iti dayta, Rodel. Sika, kan ti pimusay nga asawam. Gapu iti daytoy bulod ala nga ang nagtaod iti asawam. Amok ang natalgad akon ita. Saan akon nga agpagad? Kat gapumat lang iti dayta abulod alangam. Naduktalan tagpayso. May papan iti napasamak iti day di Mirasol. Rodel. Kinapudno na Andrea. Iti ababa apanawan apanagdan nata. Bayat ni adakan ka tilang ata asawak. Ininot ana iwaksik ni Liday. Gapot ang malaksid iti day tabulod alangam. Katimtimok mo pa iti asawak. Agpada kayo anasingpat ka na asikaso. Dayta siguro ti rason. No apay nga ininot anat nagtiriknakan ka. Anya ti? Kayat mo asawan, Rodel. Duatawan na Jack na ka din na tasawak. Kat iti isasangbay mo. Isumot din di pan nakaduktal ti pudno ang napasamak kan kuana. Siguro. Saan ko matapakabasulan? No ibagak nga agayatak kan ka, Andrea. Rodel. Amok ang maawatan nakday di Mirasol. Amok akayat nang agbalinak ka naragsak. Ngamjak ipilit ti bagikan ka, Andrea. Gapot amok na damat bukod mo abiyag arumbang asangwam. Rodel, kasi timbagakan kay didamo. Ulila ako na adamang. Katkaskan ka. Iti ababa panawan apanagam amuta. Inayat ka matan. Saan laang agaputadakkel tinaitulong mo kanyak? No di kat naawis tiriknak iti kinasingpat. Kan panagraam mo iti babae akas kanyak. Ay-ayatan ka man, Rodel. Andrea, pinaragsak na gapo iti panangaklon mo kanyak. Ngam mabalin ka din nga aguray ta. Aging ga makaiwak siya kiti panas. Para itinaan anay panagulimag ti kararwa day di Mirasol. Nakasagana ak nga aguray, Rodel. Saan laang aparakan ka? No di ka, para mo't laangan iti day di Mirasol. Tano saan agapukan kwa na? Ken iti day ti bulod alangak. Saan ang maurnos ti amin? Kat saan ko maanatalgad itam tiriknak? Isong agyaman akan ka, Rodel. Agyaman akmat iti day ti Mirasol. Kan agyaman ak iti bulod alanga. Pudno nga awan ti balimad asaan amay butaktak. Mangitundaman daytoy itinakaro asaem. Daytoy ket masapul nga aklunan tapno agtultuloy latta ti panagbiag ken pan nakigasang-gasat babaan iti pannarabay ti Apo Anamarswa. Gagayem, ditan tinaggibusan ti pakasaritaan a napauluan.
Bulod, alanga.